bajo un cielo que se teñía de tonos anaranjados y púrpuras al atardecer, en una vasta sabana donde el viento susurraba entre las acacias y los pastizales se mecían con suavidad, vivía un toro negro de mirada profunda y cuernos desgastados por el tiempo. Era conocido como el toro sabio, un venerable líder entre las bestias de la llanura. Su pelaje oscuro brillaba bajo el sol poniente, y su presencia inspiraba respeto, pero pocos sabían del peso que cargaba en su corazón. Durante años, había guiado a su rebaño con sabiduría, resolviendo disputas y compartiendo conocimientos antiguos que le habían sido transmitidos por sus antepasados. Sin embargo, en la quietud de las noches, cuando las estrellas comenzaban a puntear el firmamento, el toro sabio se retiraba a un rincón apartado de la sabana, donde reflexionaba sobre sus propios errores, esos que nunca había confesado ni enfrentado. Esa noche, mientras el crepúsculo se desvanecía y la luna apenas comenzaba a asomarse, el toro sabio se recostó bajo una acacia solitaria. El aire estaba cargado de un silencio extraño, como si la naturaleza misma contuviera el aliento. Cerró los ojos y su mente, agotada por tantos años de liderazgo, se rindió al sueño. Fue entonces cuando el mundo cambió. En su sueño, la sabana se transformó en un escenario vasto e imponente, donde las sombras danzaban y el suelo vibraba bajo sus pezuñas. De pronto, un sonido grave y resonante llenó el aire, como un tambor lejano que anunciaba algo monumental. El toro sabio levantó la vista y ante él emergieron tres figuras colosales que eclipsaron el horizonte. Eran toros gigantes, cada uno de un color tan vivo que parecía absorber la luz a su alrededor. El primero era rojo como las brasas de un fuego eterno, con cuernos curvados que parecían arder. El segundo, dorado como el metal pulido bajo el sol, relucía con un brillo casi cegador. El tercero, blanco como la nieve recién caída en las montañas lejanas, emanaba una frialdad que helaba el alma. El toro sabio sintió un escalofrío recorrer su espalda. No eran enemigos, pero su presencia lo intimidaba profundamente. El toro rojo fue el primero en moverse. Sus pezuñas golpearon la tierra con un estruendo que hizo temblar la sabana y su voz, profunda y rugiente, rompió el silencio. «Soy la ganancia», proclamó, mientras sus ojos brillaban con un fulgor rojo intenso. «He vivido en ti durante años, alimentándome de tus deseos insaciables. ¿Recuerdas aquellas veces en que pisoteaste a otros por un puñado de hierba más verde? Cuando acumulaste poder solo para sentirte superior?» El toro sabio retrocedió un paso, y en su mente se abrieron recuerdos dolorosos. Sí, había habido momentos en su juventud cuando, cegado por la ambición, había competido con otros toros por el control del rebaño, ignorando las necesidades de los más débiles. La ganancia lo miraba fijamente, y el toro negro sintió el peso de esas acciones como si las estuviera reviviendo. Antes de que pudiera responder, el toro dorado avanzó con un paso elegante, su pelaje reflejando la luz como si estuviera hecho de oro puro. Su voz era suave pero cargada de arrogancia. «Yo soy la vanidad», dijo, inclinando la cabeza para que el brillo de sus cuernos capturara la atención del toro sabio. «Me has dado vida con cada mirada que buscaste en los ojos de los demás, con cada palabra que pronunciaste para ser admirado en lugar de ser útil. ¿No recuerdas cómo te pavoneabas frente al rebaño, olvidando que la verdadera fuerza está en la humildad?» El toro sabio bajó la cabeza, avergonzado. Las imágenes de su pasado desfilaron ante él. Las veces que había aceptado elogios vacíos, las ocasiones en que había preferido la apariencia de sabiduría sobre la verdadera reflexión. La vanidad sonrió, y su brillo se intensificó, como si se alimentara de esos recuerdos. Entonces, el toro blanco se acercó en silencio. A diferencia de los otros, no hizo ruido al moverse, y su pelaje blanco parecía absorber el color del entorno, dejando solo un vacío gélido a su paso. Se detuvo frente al toro sabio, y con una voz tan baja que apenas se oía, susurró: «Soy la soberbia, la más peligrosa de todas». «Fui yo quien te convenció de que no necesitabas escuchar, de que tu sabiduría era suficiente.
¿Recuerdas cuando ignoraste los consejos de los ancianos del rebaño, creyendo que ya lo sabías todo? El toro sabio sintió un nudo en la garganta. Sí, había habido momentos en que su orgullo lo había aislado, cuando había rechazado ayuda por miedo a parecer débil. La soberbia lo miró con ojos fríos, y por un instante, el toro sabio sintió que se perdía en ese vacío. Los tres toros se alzaron juntos, formando un círculo alrededor del toro sabio. Sus sombras lo envolvieron y el suelo tembló bajo el peso de su presencia. «No somos tus enemigos», dijeron al unísono, sus voces resonando como un eco en la sabana onírica. «Somos tú, tus errores, tus sombras, creadas por tus propias pezuñas. Y solo tú puedes decidir qué hacer con nosotros». El toro sabio cayó de rodillas, abrumado por la verdad. No estaba luchando contra criaturas externas, sino contra fragmentos de sí mismo que había enterrado bajo capas de negación. Las lágrimas corrieron por su rostro oscuro, y por primera vez en décadas, se permitió sentir el dolor de sus fallas. Pasaron horas o tal vez minutos en ese sueño interminable. Los toros gigantes no lo atacaron, ni lo juzgaron más allá de sus palabras iniciales. Simplemente permanecieron allí, inmóviles, como espejos vivientes que reflejaban su alma. El toro sabio levantó la vista y con un esfuerzo titánico encontró la fuerza para hablar. «Los reconozco», dijo con voz temblorosa. «La ganancia, la vanidad, la soberbia. Las he alimentado con mis acciones. Pero no quiero que me definan. Quiero aprender de ustedes». Los toros inclinaron la cabeza, como si aceptaran su confesión. Entonces, uno a uno, Nachali desvanecerse, disolviéndose en la brisa de la sabana. Primero el rojo, luego el dorado y finalmente el blanco, hasta que solo quedó el toro sabio, solo pero no vacío. Cuando despertó, el cielo aún estaba oscuro, salpicado de estrellas que parpadeaban como testigos silenciosos. El viento seguía susurrando entre las acacias, pero algo dentro de él había cambiado. Por primera vez en mucho tiempo, sintió una ligereza que no podía explicar. La ganancia, la vanidad y la soberbia no habían desaparecido por completo. Sabía que siempre estarían allí, latentes en su naturaleza, pero ahora las veía con claridad. Las había reconocido, y ese acto de valentía le había dado una nueva perspectiva. Se puso de pie, miró hacia el horizonte donde el sol comenzaba a despuntar, y decidió que compartiría esta lección con su rebaño. No como un líder perfecto, sino como un toro que había aprendido a enfrentar sus propios gigantes. La historia del toro sabio nos enseña una verdad universal. Todos llevamos dentro nuestros propios toros gigantes, esos errores y defectos que preferimos ignorar. La ganancia nos tienta con el deseo de poseer más. La vanidad nos ciega con la necesidad de ser admirados, y la soberbia nos aísla con la ilusión de nuestra superioridad. Pero la clave no está en destruirlos, sino en reconocerlos. Al igual que el toro sabio, cuando enfrentamos nuestras fallas con humildad y honestidad, encontramos la libertad de crecer. Pregúntate, ¿cuáles son tus toros gigantes? ¿Los has ignorado por miedo o vergüenza? Hoy es el día para mirarlos de frente, aceptarlos y aprender de ellos. Solo así podrás caminar hacia una vida más auténtica y plena.